Saluton ĉiu, jen ivo die via dio, kaj hodiaŭ nokte mi ne estas feliĉa. Mi ĵus venis hejmen, starigis ĉion, volis aktivigi mian ekipaĵon, mian kameraon, sed ĝi simple ne funkcias. Mi ne scias kiel, ŝajnas ke aŭ la baterio mortis aŭ la kamerao mem. Mi ne scias, ĝi simple ne funkcias. Do mi ne vere povas fari filmon aŭ profesian filmon ĉinokte. Mi esperas ke morgaŭ mi povas iri al la butiko post la laboratago kaj aĉeti novan kameraon, sed unue mi devas kontroli ĉu mi havas la monon. Do mi simple volas sciigi vin ke eble dum la postaj kelkaj tagoj mi devas fari ĉion per mia poŝtelefono. Mi ne scias, nun mi estas ege malfeliĉa, ĉar tiu kamerao ne estas ĉipa. Kaj jes, mi supozas ke tio estas ĉio. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, ŝatu mian fiaskon, mian vivon, mian fek al tio, fek al vi kamerao, mi mortigos vian panjon kaj mi metos mian pugnon en vian vizaĝon. Do jen ĉio. Mi pensas ke tio sufiĉas, do ĝis.